All right, asante sana mwategereria tugendete gusanga na Agape Gospel Singers. Tuimbe haleluya. Isilowezekana kwa mwanadamu, inawezekana kwa Bwana Yesu. Marieta ne gongoro kwa ngabiteri shodigo oria lisabikiria funa mono na ende oikira igarero egere torona nubu cia sobucio saki ye no mogoko monene korona nubu cia sobucio na ende tigande ngambia mono sana ase ngenje mu piso boito ko bapega wapega ase kwaje yaito togendete gokorega cio monene igonga ye na masikania manene mono ikiagara ngonye no ndabatenga genda guchiago ikiare na bateri mirimo mokora na inje yane gokora uja ngarakini gare unyo kwa unyo egere tunyare gusindigisana ase miremeye gotiga mothe ngambia mono sana asogo toikange na gotororanga inkito bene tago kore kiare miremeye nigere yaye na endere ga gusobandoza Bideli singyo kora ase kwaya inche ase kwaye yaito ya Agape Gospel ya full Agape nigo nde omochiamani omochiamani bwo kurigereria nga abamintaba ngaki bakogenda ne kwaye nigengeretero kabangina nabagaka bono nakubatebinga chinsa tubwenete korera chinsa emirimo egere tokorera emirimo monene emirimo yiru twarangirigwe asinga kije toro no na se kanisa borongi gonde tresa Catherine Latemo na boy gongo terore nkiyoko ngidiogi kiyogotera na ikorista ngotera nde ase kwaye ya kisi Agape Gospel Singers ningotera asomono bwaliti all right asante sana ayo mtosakari itanga nkwere nilimbia ngona ase kiyogo twariga ni ase studio yetu ya funa njeri ata seri tankor ku Tom na Kido nalio ngotumeka sa mangana ya hotel nigonde kwa master ase kwa ya kisa Agape Gospel Singers no ngoto kana ngokole merme ngona yoko baegeria yo ninche nkoro sia matero na babeka se practice egere agotera kwa mnuku kwa gai biamono nago kritiko ya ngato mo karibu sana ina sanko nyare ukwana ngogeda sana ono nche onko request isara mariga omoterinde kisi Agape Gospel ono ni ona go kirika ase kwaya nche nkorora bali bakonyorwa na batari bocha ono na bonge ndeta bia asa tokonye twikiriga gotwagoka karo twegunga umwarimu agatinga ngocha turaiga twaganye tukeriga twaikira asa tokonye nande bongotera umuntu okurukotena ase kwaya tuntena ngotera mwarimu ngagete tena ne yabasaje nari ngotera sana na were ngo babeka ono bakabamanye gotera tena ningira umusubati nare garia asante zake sirivaga cengoro kubeldia mora umwenga ase kwa yeye ngotara yo giriko ku soprano aneli nche kwa ya mistress akonyana no mwalimu ana Kido na wakati sana weka radio funa aningo akataka wa live lero na yokoroshia matera yaiga ngotera kiuko kwaro stiba ku kaigwa kero gotera ku buko buato kaiga ngo iguno hani nchembu yande asante sana yo mtosakaria emerimo ya abo korosia matera chinga kune chiga onye tobwatie nkoreria kumukorera Nyasaye nigere merime kumusana anda kekero naringe kona kobango na gotegerera matero ya murikio ndego soma terionde bonu moitege nigo nago geti kusana na ndone karo nago kiwe gatoka ngana nde kanisa ono magabuntu agatwarire miaka ya 2006 ndo agatwarire kwa ya Kabeiro lakini mungwano ya akasoka karande kidogo bono ngajikorigere nkaranga mbu ya mirimo ya Nyasaye ntoko yerigereria na ende korwa asenga itoma kominto no mwana musikio Kabere ngakiri ya kare ngwe jipenga bagatari jipenga jirije akare twist bagatari nga twist ibare gotenga paka ka akuniro mondo
yagera obekerwe besa ase kebao kerikie itatima etinga no na kibakero serete so aso bwenge nkagendera kurwa bunkaranga mbuya negente nkabukere meyane ikagera bona nyasa nkagenda gusaba nyasaye na inje nkaganinga ngakinda akore mukore nyasaye wetera sinjira ya matera Oh yes, ninjua se Yesu hero korangirio nyoro bogima. Amen. Ngigwa rengerera ti mwalimu karosio gotero. Uyo mutosaki ona achete kona korigereria singi na monyorire Yesu nje. Yesu ngonyire ndete kukwane story ya magega mona gekara na bwa tuwa bwato bokumwo banene. Kero na ajeta se Yesu. Bono nkanyoro bogima bwa kare na kare kiagere change nja bete so bogima bwane. Na echenchi ye kambuka kurwa bwe gaswasa abayibori bano mu na busura nyaboke no mwako mito John Moya yirendo le malemu asaboro higa na ende nkanyora abana ba minto mna mali komoseti ne ro tole kireto katolika kanzo kando ese kanisa akaro tuabe kanisa kamanya kanyore echenchi nene yabairo wale kanaje kwikaranza kurigere yo mitosaki nkaronga tigando osyo gotero ko naende Yesu ori onkonyire egere naende ntebi no ndoro raji chase Yesu anyoro bukuma nekia gereta ngikaranza incho ase Yesu mo mira na somo gaka fidele sondigo na nderi shabikiride na gaiga nki anda ke to tebinga history go somo gana we kwaye ngakie kwaye chagete ngakimo isaranste bono buna bonyaga tanyi full gospel gato chake kwaye nkege kyaba igererati emirimo sakia nemirimo yo kwirwa litangani na inde mirimo ya nyasaye nemirimo etabwati kero kende mu wakari goringe mirimo na kurigire libasinganiga mirimo ya nyasaye nemirimo yo kwirwa egere nore naye umanyitenge mirimo yengokoro obumaene oyongokorere mirimo no yo kurubugima gwa kare na kare igobone kagera na injekero ekwaye yegero yachagite njachagite mapema ake bagachaka numurugione bono murugione gagoja nyomba nyagotera muri babo takorosi yondagira turaragira ngiye bono gya gusjandaiga inkumbe egotera kuri nje kunja kumusa kure bono nje kero nacha ko swasi kwa yeye amaene tukabatuko korera nemirimo yerengi yasobo yerania no sumu ari moyo itokuru kunga tomu ekaboko yerania asinjirire yo boraisi igonga range mirimo yeremi ororo mono yo kumukorera monene igere mirimo yeremi ororo tukagendera kuru tukagendera paka bono iga niende to komotogio monene ande ndoje ngongonjiro ndosi yo mosae bono gukuri nyone bikori biane paka bamuni ngabona tata nkiukuria ya Yesu na arire nero yo ngotereria nero yo ngokorera mirimo gerire ndeiga igore ndoje ngaso kobera so monene niko kire faite nene kubwa kindi gyonso muna yabona murai nande nayo motenerwe kwa yamechando kiri anda okwa mogo etera bune kwa ya bago kwa anse ensemeri yo borai asense mo yo borai bono tibaranga moko ngumono ekiagero borai niko ndenere to bune mo chiamani bwe kwa yeye igorende ndoje ngambanga etamasikani kuna abatebiringa egento to korone ke bune kwaya tindi konyora bakubina nyore bigotoka bike ebigotoka naranga nasengi oburemerwa no buremerwa totebinya senga nyasaye tokonye oburemerwa tibororekana egere togendere ne kwayeye egere ngendere kubara na inje nyasaye nkonye mbara ikiagera bamandu kura amwanya bantu tari eminyama igombara ntware nkoro yoburai ntware nkoro yobugekeya na koborokereria buna abantu babwenete komenya ekiagera na bangina tobwate babwate chinkachi yabo na koborokereria nga kiba bwenete komenya oni chinkachi yabo na bagaka babo nali bako banjira bacha nyone kwaya ni chinsa chiwenderete kiare merobeli babwate chinkachi yabo. All right, asante sana omongina gesare Esther ingige kogera obisi yage karosiwa abante bachagete konyoru bakaba bakachaga ko misbehave kageranga bona tikatutware discipline yamono muraria ekero twagenderete twarengerete nga bono nto komenya machikatai kero tabwatia machiko kero kende una bana bangina twachiga chinyingenga wikachiba isa tutanga ni ngenda ninki jirende yonse tukaikaransa nse tukaika machiko yo konyoru
agakorenta chisiringi 30 oyo tari gocha pi arenta siringi 50 tuganchirana bono ekero twanchirana tukagendera gokora nonya ninche rintenete ring'aneri nabo nkorwa ekero nanyorirwe igo naye ngoranyorwa lakini mono igongo ikabwango urigere inde kiorokereri bono nabo nagokerete emirimo eyio nabo ngendete koyekora nabari baminto nabo bagenderete kotema gocha sana bakomioka lakini oyo moyo okonyorwa nabakorera igota hana kire ndiri chiko ryo mbere uikonga sarasini ngo twagenderera bia nandi nabo twanchaine na sarasini echinga imogochira itokugacha tugwatumwachi tugamwa chinga kiwano tugocha bunaga twali nagocha wanyana bachira chiaba konyanga chiaba chiatabeti alright asante sana mira na se Catherine watebanga naye anene mono ikorista nkora irore nayo koba ukairia mariogi kero kende tema itinga temore ko bango monto tenena agaiga aye gesare tenena aga motenene na Moswati oria gosimotenene na Fidelis lakini kwa nyoranga gesare tataketi gotenga tago tenena na nyarebe tema itinga kyugo cha kwakora nkonyoro imechando bunene roro emechandelio esakia murari sakia ngotokere lakini rende bono ase barime ya Kristo mbali gotwara bomino mono ekenenge ekero tukubatebinga igo gwenete gotenenaga nabo umuntu agoteneno nande kiorokera ligu nabo agotema kubwata nabangi natule lakini nabo togotema kuorokerera twanyara kubwata ekitoko tokuorokerera okay mwalimu chifo yene volume ya karenga more nande ngakimwa bairimo gochira code gocha ngakimo konyora chibesa kuikira buna mwikire asante sana mtosaki seli swali ligia muna naika kwana litangana watenge mirimo ya hotel nigere mekongwake lakini ya singe njonya sa togokorera ntwana goferi okay ekara yegete twarosire tie moyo litangani rende chinga kumna jiko na kogendo je tichito bintu ningo chenjibire na into na watu aroja singe njomo yo litwabwata tukaranga twakorira bia lakini ndo mne bintu biko na kogenda naende anje korushwa magosa kero ligoso ria veru sekere bintu bia korekire amagoso nara eitumna ntwa bateri togokora na magoso nare kero kenda se producer bagotoro bwati sikorosia matera kero kenda okore bintu korenga no bumanyi bwahe so ndaga tu akore togotero kuna ntu gikaranza tukajikorigere tukaranga yetu atembire na maoni y'abantu korengana na bari goto tebi twakorire hinde bagato moyo ngamu atemire na next round tema mokorega bono munanje mwalimu gose mbwate ke ugyo kore rosia matero nkaira naende ngaikaranza bono ngachaka naende gotuka matero bya egekogera saki uminta mangana ya matero gonko rosia matero aria nkoro sinche bweka nkorenge tari gotera kwa mundu nkogenda njiko tegererega kero kende njiko koreta na ikaranza na rankarosia nkamwa bono na ende tikanso kendo Forium 2 ina roseti 2013 na ende na isanegete chinga kiejunga bono rende na ende onde takayo monene ogokora nende gwitani habo so aso gotera ukurene tu atemete no nyachi kasoro chiavete kidogo mbona gachi volume irenga mugwa bono to bade chi volume isato volume 1 nero itwacha aka injua se yeso nande volume ya kabere liwe watokotera na talibons bagateba monene na chintakana bono no na chita system ibono ekagera na enda matera yekana na ya roxy kaya ire studio ne volume ya gatatu volume ya gatatu bona twarosi bobwango yo 2020 2022 iyo bono abafarisayo yes koseo gotera gukorukwa nga tontiga no konde kwa mwabonga ebionsi binde na biotinde ne kingwa atogerie ebinde ne kwarwara abafarisayo nkeke kwari gerereti mugaro nango gotera ukonko bwenerete asante sana saki ekarotoko nkoro sia matero nigo litanga ningo some Biblia kera na somere Biblia na yabe yane na yebeka somo yone onekere yabe ira somo yone nkachaka kurigereria mangana ayu igoro y'abafarisayo ase ekera mu kungo yo mu togeta so bonyaka so botomani abwate tu akairwa ase Yesu lakini ekera ngo somaringana ririyo tabanga go bairete komo tema Yesu
bakamotebinga oyo ngabuno yabwenete kwa magina bono asa manganari Yesu akamanya kubatebinga oyo tari nebibe tikabo igweri tangani gokore komwa anda kama tera igo konyora inspiration ikere kwarandiwe gose kere kwa abande ngorore bagoteba kwenda barara barota bacha barozio gotera bande basoma ikere kwarandiwe nariyo korosio saka lyuminda karore munyomba mwa gosoma ringana lya Nyasaye ufunuo nere goja tu abantu ba Nyasaye so ire meto na ndabikiro muika oyeime nkonyora tore okoigorerwa aso kweru kori kwa koremeremo ya Nyasaye na inde mono kigima kabere kanisa nendo kinto moyo mtosak gata kwara chira ringa kiende kwara rigereri nkororanga na okonya tika thinga kwana gojo misio ona karonde kanisa ali ongo tegerera sana yani karo morandi akorandi ngo tegerera sana ono na incha haria so morandi again ikeri na incha ndoranga nare ko ayo bona nyina na ko genda kona ngamne Nyasaye ko igorero mo so bona goetera asinkonya waro funuo goetere kanisa ronkorandirwa na nyombe karondenka otero kongo elide gosingo ngo raito gotero kaso gotera aba farisayo bona farisayo mwana mtobaridi ani nara Mategereri tugende tugusangana Agape gosekisi Agape Gospel Singers bonyagatanye full gospel azitore nabarabwe yemase yemokoruga igase studio Radio Vuna 102.0 FM omoroberwe mambingi Jumapili Afarisayo bariki bamangana Akamutebe sobunoziga kwa magina Afarisayo bariki Akamutebe sobunoziga kwa magina Yesera kalikane kiara samaraba Eya kamatebya walotalinemiwe Tigaro veritangani como akaligena Tigaro veritangani como akaligena como akaligena Ningacheta sensei ya Yasirete na kogetoria Ningacheta sensei ya Yasirete na kogetoria Onde wense gocha sore Yesu Takomo tuguta Tuwese como nachero Yumine kina wikanayo nachero Tuwese como nachero Yumine kina wikanayo nachero Wikanayo nachero Nereweka okwabera ebibe naende nereweka titori nonde Yesu nereweka okwabera ebibe naende nereweka titori nonde Yesu nereweka otaniko yawani yake naende nereweka yeye titori nonde Yesu nereweka okwabera ebibe naende nereweka titori nonde Yesu nereweka okwamba sekene naende nereweka yeye titori nonde Yesu nereweka okwabera ebibe naende nereweka titori nonde Bodi ganka jiore bako karoranga nkunyare kanira bona karona chete kurigeringa cha somo nene bono ime Nyasaga chaka kongusu ime chandelia rengi Nyasaga ngachisembe no ngaini naende go etera bare bware ngomochi karo bwasirete bona abantu baja kororanga inkike bwena te kokoreka so bona mangana ali ale koreka na manene ama kongu bono twekara twabundise tugoro yogo saba manene tukasaba tonyora ngebintu byonsi bikonyare kana so okondo chenga nko bwati chorista togo chaga twensi togo chaga okay tochi
kwa mwanadamu, linawezekana kwa Bwana Yesu. Lisilowezekana kwa mwanadamu, linawezekana kwa Bwana Yesu. Aliyekuwa kiwete kwa miaka mingi, Bwana Yesu akamponya akawa mzima. Bartimayo kipofu kwa miaka mingi, Bwana Yesu akamgusa akaona. Aliyekuwa kiwete kwa miaka mingi, Bwana Yesu akamponya akawa mzima. Bartimayo kipofu kwa miaka mingi, Bwana Yesu akamgusa akaona. Kaburini kwa siku ine, Bwana Yesu akamuita akafufuka. Mtoto wa Yairo alipokufa, Bwana Yesu alipofika akawa mzima. Sisi tumepona, tumeokoka, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya, tuimbe haleluya. Yamona singe che mirime yiga tokora ase mirime yiga no kwerwa okweru mono kabisa kura senkoro yao umanya nga ningogotongete nande ningoko boleri ngogotori. Asante sana mwana kida seji dakika chinge kigima. Ya asante sana mtosake. Nashukuru Mungu sana senge nchemere meye kera na rote ngatali mere mumonda ja na gukorwa na radio ro nigere mere meme kong lakini ya saro tonyarira nande diante ga miya mona singe njo kwalibisuko nambiya mono nyona sama sabiki ato pongezire ikiagera ene mirimo bakorire tumire kibese kiyaye waka goja igafuna gotebanga pongezia semere meyo iga twanyorira makisia bera soko mentwa moyo igore ni gotebina ba minda ne kwaya nga tigango togendera so monene nande tigango tokorega sio right ngomina Biamono na inchene stango na tiangera ni biamono ago kiro muraria ago kiro nande biamono asabali ba krisimi go chagato ira moyo tuigura na intunga manango chega tokonya usio wana kato cha kwa ndana shooting volume 3 ndo chenga matobe kwa moyo sana. Asante sana ngoro kubeldiani mwenga kora ringa biamono radio vuna asoko twari kana tuna aga singers twagokire sana sama shabiki onsi twari gania tigata yo moyo buna ntaba na kwaya singe safari ye ganto kwa moyo tagenda mutu ase safari ye. All right. Asante sana.
Ego chai studio. Yes. Nago kirase tukolia lero. Kokorora. Pamoja no yo mino. Esa María tango keremencia bomba ondigo. Yes. Kurwa se kanisa ya. Ase kwaya. Ase kwaya igonde. Omo tenene liwechi unichi. Chi uniform. Igona beso gete igona. Na beso gete iga. Oyo ninche ngerata. Ba valenie. Ekero giki no kenyarete. Nanche na go kirase ri tukolia lero. Baso ase studio geiga. Bari mwakwandira mukanya basoka ya. Na be no mogoko monene ko barora barari baito bari bakoraria ase radio. Yes. Ni ritanga ndia nkubarora. Okay. Akina igule buya na igonya ne chisa chi komento. Tomento na ndanya ni chi komento ite bintu bine. Tanga na twabera ari tukoli. Asa Marieta Nesta Fred kurukisi akape ruari bonyagate. Nanche Matilda Nkorokwa. Matilda. Maiva. Nancha sekwaya nigonde ememba. Nanche nabere no mugoko muri nasiri tukerige kene. Ekero na ikira 19 na ruri asto kuigwa matanga sabuna kurwa. Nabere no mugoko munene. Asa Marieta na Joseph Momanyi Maiva. Nigondo moteli aserio viria tena. Ande na beire ngo geta se kwa yega na nago kire ko barro yo mitumuraria Joseph Uboge na Sakari Mayeka ande mpia mona singi general ga sokoro to ponera ko nago kire ko barati tukulia lero inde no mo ko sirenga inko iro mo ko yuwensi mpia mona singi chugo twaligani komanya saba senda umete chingo. Asante sana Beatrice Osiemo ase kwa ni ngo tara somo no walto abera no mo ko monene ase ngencho yo twaligani gaiga ayale mo akolire tena sawa sisini. Samarieta Nkoro ku Joel Kipruto Ndigo. Yes. Na igule bya wika radio funa konyengo nyigwe radio. Na gokire sana so gwikari tukolia lero. Gwakanga bya mono moralisakia. Yes. So go twarigania gagese studio ya radio funa. Ndatebe ngoga cyoko. Danza. Joy Ogati. Mkioko kare kwaye. Ngaterore. Alright, asante sana Joy Ogata yonde narega akunga kyokoro kwa. Brighton Ogati. Brighton Ogati nayo gotenga gusogotera. Agotera asante sana sukange gabo. Grace Mumanyi. Umongi nabo mwana ngo mwarimu we kwaye. Njose kwaya ngotero umuntu obwarito. Nancha Samarieta Nkoro kodi na mora Ogati. Yes. Nancha no mwana kwaye ngotere sauti ntangani. Nago kire mono bo swa maiga se radio funa. Yes. Nago kire mono no bishop itoko twarigani goika na mtosak na una to igure buya none ne familia ne baskuru abana bakaiguru. Okay, asante sana. Radio Fuda haye. Haye. Niko na furaha sana kufika hapa. Nimekuwa nikiwasikiliza lakini leo niko live. Naitwa Nancy Ondoro. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kufika hapa. Kwa kwaya mimi ni shabiki. Wewe ni shabiki? Shabiki kabisa. Na umekuja kama shabiki? Nimekuja kwa sababu mbiso bwako. Nasema Radio Funa iendelee na mbarikiwe. Mwalimu asante sana. Asante. Jekoro ku Jared Ondigo. Yes. Jared Ondigo nkioko karase kwaya. Nchende murigereria. Ni na tusaidia sana. Ndio na tusaidia sana. Okay, naye engineer. Engineer ya bio. Koro kunema. Nkioko karase kwaya Neema. Kotera Sprano na ndekiro togoche practice inje ngo connect yombo. Ayoro musa nga kyurese kwaya y'abantu abana. Natinda se kwaya abantu abana. Inje koruna nari ngo mwana nari nge kwandika insabono. Ekwaya nakarotwe kwaya bagatera ninse kande bana kihakini insika ekwaya ntere bono ekabaiga ngateba no basaimbe yase kwaya no so ngona yo moise ke munyaruka o connect ebyombo. Kwa majina naitwa Mariam Joel. Mimi ni mgeni kwa kwaya na nilikuja nikapenda na nikaingia kwa kwaya. Okay, ulipenda tu ukaona lazima ujoin. Ni roho yangu nilienda kwa kanisa kapata na practice vizuri nikaingia kwa hiyo kwaya. Murandia John Ndoro na ase kanisa igondo kumuga kana se kwa yeye ndiri savik ya unandi nimbanjete le aswa koranengia kwanza ngira ndimbu ya mwana sengenjo ya Radio Funa family otwalika na kutulira chinsa ya tunyale bo kuligwekana na kumanyikana sana shabiki ngira ndirimbu ya mwana nande asengenjo na kwa ya bonsi na ngira ndirimbu ya mwana kigima asubwenge nande tiga tobarika n'ikintu gikinde moche bari na baroba takwana bakwane